Ada yang pernah makan kue pejja-pejja Bugis? Ada yang tahu cara buat kue pejja-pejja Bugis? Jangan ke mana-mana. Halo adik-adik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga kareba? Baik-baik to? Alhamdulillah. Masih bersama saya, Kakak Rubas Pakampi akan menemani pembelajaran bahasa daerah Bugis adik-adik. Tentunya sesuai janji kakak minggu lalu bahwa kita akan masuk kepada pembelajaran ketiga, yaitu tema kue tradisional atau beppa-beppa tradisional. Namun sebelumnya, adik-adik, jangan lupa di-like, komen, dan subscribe channel ini agar supaya adik-adik tidak ketinggalan pembelajaran bahasa daerah adik-adik. Ingat ya adik-adik, subscribe itu gratis. Jadi subscribe meki sekarang ya, gratis. Ya, kakak tunggu ya. Subscribe memang meki sekarang supaya tidak kita lupa itu. Oke adik-adik, kita lanjut saja ya. Pembelajaran kita hari ini adalah pelajaran 3. Jadi silakan dibuka bukunya adik-adik, pelajaran 3. Tema, kue tradisional. Bagian A, membaca. Yaregi makkeda mabbaca. Membaca lancar teks wacana pejja-pejja rang dengan lafal dan intonasi yang tepat. Latihan. Tapalessiwi bateta bacai abbacangnge riawa. Pejja-pejja rang. Jadi, ini adalah gambar pejja-pejja rang adik-adik ya, yang siap dimasak. Kakak jelaskan dulu adik-adik. Pejja-pejja rang itu terbagi atas dua. Saya ulangi. Pejja-pejja, kue pejja-pejja terbagi atas dua. Yang pertama adalah pejja-pejja rang. Dan yang kedua adalah pejja-pejja bette atau pejja-pejja yang digoreng atau dijenno. Jadi ada dua, satu dimasak, satu digoreng. Selanjutnya, kita mulai saja ya adik-adik ya. Oke, kita lanjut. Pejja-pejja rang. Ya, cara membuat pejja-pejja rang atau cara membuat kue pejja-pejja. Yang pertama, adik-adik harus tahu bahan dan cara membuatnya. Ya, yang pertama adalah bahan. Adik-adik sediakan bahan. Atau silakan adik-adik tulis di buku catatannya, bahannya untuk membuat kue pejja-pejja rang. Yang pertama adalah A, bahan. Satu, siddi. Labbu werre, labbu werre ase lalo, sitengnga cangkiri. Dua, labbu werre ase pulu, siddi cangkiri. Tellu, kaluku sitengnga matoa. Kaluku sitengnga matoae sipue. Yaregi makkeda sitengnga batu. Eppa, golla kessi sitengnga cangkiri, atau bisa juga rau golla cella. Jadi golla cella le rau. Lima, daung bunga pandang tellu lampa. Enneng, pejje situju-tujunna atau garam secukupnya. Bagian B, carana riibua atau cara membuatnya. Siddi, inampu'i daung bunga pandangnge. Nappa iperra sibawa uwae siddi cangkiri. Dua, pasigarui labbu'e, itaroi uwae daung bunga pandang, inappa ilama gangka makanja imodele. Tellu, imodele'i tassiddie malleppang. Eppa, isosoi kalukue inappa ikerri, iparu'i, itaroi cedde pejje. Lima, iparedeangngi uwae okko ri panguttue, yarega oringnge. Enneng, ipatamai tassiddi lama labbu purae imodele. Pitu, itajenni gangka kawang tanranna manasu. Arua, ipe'i pake sanru sebbo, ipalingngi ri pattapie yarega baki'e, inappa iguguri kaluku. Asera, ipatalai pake penne denni yarega cepere. Narekko purani iguguri golla kessi, yarega ro golla cella. Jama-jamangnge riase makkunrai pugau'i, orowane mabbantui, pada-padanna makkenre kaluku. Dan kita perhatikan gambar 3 ya, adik-adik. Ini adalah pejja-pejjarang dengan gula merah. Siap untuk dimakan. Enak nih kayaknya. Bagian C. Engka to riaseng pejja-pejja bette, yarega pejja-pejja jenno. Itulah tadi cara membuat pejja-pejjarang ya, adik-adik. Jangan lupa tetap belajar di rumah ya. Dan yang paling penting, jangan lupa di-like dan di-subscribe acara ini, di-subscribe channel ini, agar supaya Kakak Rubas Pakampi lebih semangat untuk membantu adik-adik dalam pembelajaran bahasa daerah Bugis, adik-adik. Ya, Kakak tunggu ya, silakan tekan memang mi itu tombol like-nya sibawa subscribe-nya sekarang, agar adik-adik tidak ketinggalan pembelajaran bahasa daerah Bugis. Oke adik-adik, saya kira Kakak cukup sekian dulu. Kakak pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.